Kawan, saya kasih tahu bagaimana caranya membuat obat batuk sederhana menggunakan bahan-bahan yang sederhana seperti kecap, lalu madu, terus jeruk nipis 3 ya. Siapkan pisau, mangkok, saringan nanti buat nyaring ini jeruknya sama gelas ya. Nanti jeruk kita peras di sini di gelas, kemudian disaring kita masukkan ke sini. Setelah itu kita kasih madu 1 sendok, terus dikasih kecap. Kalau misalkan jeruknya terlalu banyak tidak imbang karena kecapnya cuma segini, kita bisa mengambil 1/2 saja. Jadi hitungan 3 kita potong-potong menjadi 3. Setelah jeruk diperas, terus kita kasih madu 1 sendok ya, seperti ini. Kita aduk-aduk. Ini fungsinya jeruk akan melawan kuman yang ada di tenggorokan. Begitu juga sama madunya, karena madu ini mengandung bakteri. Jadi bisa untuk melawan bakteri atau virus-virus di dalam tubuh. Madu juga disebutkan dalam Al-Quran sebagai syifa, sebagai penyembuh. Setelah itu kita masukkan ini ya kawan. Setelah diracik dimasukkan ke dalam mangkok, terus kita putar-putar berbalik arah jarum jam seperti orang tawaf, sambil kita ruqyah menggunakan ayat-ayat penyembuh seperti Al-Fatihah, kemudian Al-Hasyr 21-24. Setelah diruqyah kita masukkan ke dalam ini. Kita masukkan ke dalam gelas. Setelah itu kita pindah ke botol. Kenapa saya pilih kecap sedap ya? Karena kecap sedap mempunyai ada kandungan garamnya juga. Garam bagus untuk tubuh, untuk menyerang penyakit dan menetralisir racun. Setelah kita masukkan ke dalam botol seperti ini ya, ini kita cari botol-botol bekas madu atau apa aja. Nanti setelah ditaruh di dalam botol, kita masukkan ke dalam kulkas biar awet. Nanti kita minum 3 kali sehari 1 sendok makan. Oke, sekian dulu itu dari saya, semoga bermanfaat. Obat batuk ini sederhana tapi hasilnya luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.